Кеҥеж каныш нерген кызытак шоныман. Республикыштына тений йоча-влакын кеҥеж канышыштым организоватлыме кампаний тӱҥалын. Туныктыш да шанче министерствын палдарымыж почеш тений йоча-влакым вашлияш ямде тӧнеш ӱмаш сынарак лиеш. 2017 ийыште лагерьлаште чылаже 30 000 наре йоча канен кертеш. Нуным тӱрлӧ типан лагерьышке шеледат. Тыге тений школыш коштшо йоча-влакым ола деч ӧрдыжсӧ 11 лагерь вашлиеш. Школ пелен 32 лагерь, 5 оборонно-спортивный, 32 профильный да палаткан, тыгак каныме да пашам ыштыме 5 лагерь почылтеш. Палемдыман, лагерьыште пашам ыштыше кажне вожатый сертификатым налшаш. А социал аралтыш министерство неле илыш ситуацийыш логалше йоча-влакын канышыштлан тӱткышым ойыра. Идалык тӱҥалтышсе данный почеш тиде категорийыш 32 000 еҥ пура. Тыгай йоча-влакын канышыштлан лӱмын лагерь да реабилитаций рӱдер-влак пашам ышташ тӱҥалыт. Талантлан премий. Марий Элыштына талантан самырык-влаклан Россий президентын премийжым кучыктеныт. Тиде олимпиадыште сеҥыше, шанче практика конференцийыште участвоватлыше, тыгак спортсмен, киностудийын участникше, самырык предприниматель да молат. Чылаже 31 ӱдыр-рвезе почетан премийым налын. Талантан молодежьлан премийым Россий президентын темлымыж почеш 2003 ий гыч тӱҥалын кажне ийын пуат. Туныктыш нацпроект почеш тудым 14 гыч 35 марте самырык еҥ-влаклан кучыктат. 3 ий жапыште Марий Эл гыч 440 ӱдыр-рвезе тиде премий дене палемдалтын. Тений школьник-влакын Российысе олимпиадыште сеҥыше-влак 60 000 теҥгем налыныт, призер-влак 30 000 теҥгем, а самырык предприниматель-влаклан 44 гыч 50 000 теҥге марте субсидийым пуэныт. Кумда илыш корныш путевко. Март мучаште, апрель тӱҥалтыште туныктыш виктем йоча садлаш путевкым пуэдаш тӱҥалеш. Эн ончыч путевкым тыгай ача-ава-влак налыт, кӧн уведомленийыштыже комиссийым 2017 ийлан ончыктымо. Но тыгодым 2014 ий октябрь тылзе марте шочшо йоча-влаклан гына. Тӱрлӧ ийготан кок группым ыштат. Иктыже 3-4 ияш-влаклан, весыже 2 ияш-влаклан. Но изирак-влакым кугурак ийготан-влаклан верым ситарымеке гына шеледаш тӱҥалыт. Тыге путевкым 3000 утла йочалан пуышаш улыт. Каласыман, ӱмаште путевкым пуымо радам вашталтын. Кажне йочан данныйже электрон системыште уло. Тыге электрон черетысе данныйым йочан пропискыже почеш пеҥгыдемдыме йочасадыш колтат. Черет шумеке, ача-авам йочасад вуйлатыше-влак ӱжшаш улыт. Йочасадлаште верым ситарыме шотышто уверым оласе туныктыш виктемын сайтыштыже эскераш лиеш. Поснак тений октябрь деч вара 3 ийым темыше йоча-влакын ача-аваштлан тӱткӧ лийман. Йӧн лийме семын кодшо верым эн ончыч нунылан темлаш тӱҥалыт. Йомак дечын посна кундемыштына эше вес жанрым вияҥдаш шонат. Марий Элыште илыше-влаклан комикс-влакым сӱретлаш туныктат. 32 мартыште Йошкар-Олаште, а 32 мартыште республикынан ик районыштыжо шочмо йылме дене комиксым сӱретлыме шотышто мастер-класс-влак эрташ тӱҥалыт. Занятийым финн сӱретче Санна Хукканен да Москва гыч комикс-активист Анна Воронкова эртат. Тыгай занятий йомын толшо национальный йылме-влакым кызыт кумдан шарлыше жанр-влак гоч вияҥдаш полшат. Мастер-класс 5 шагат шуйна. Тиде жапыште участник-влак комиксым сӱретлаш, сценарийым возаш тунемыт. Каласыман, тышке йӧршын сӱретлен моштыдымо-влакат ушнен кертыт. Чылаштым туныктат. Ыштыме паша-влакым ончерыш чумырат да изирак книгам ямдылат. Тыге майыште проектым иктешлен комиссия лӱман финн-угыр комикс-влак фестивальым чумырат. Ты марте комикс-влакым ышташ туныктышо мастер-класс Петрозаводскышто, Ижевскыште, Кудымкарыште да Ханты-Мансийскыште эртеныт. Йодмаш-влакым электрон почтыш колташ, лекше йодышым телефон дене йыҥгыртен рашемдаш лиеш. Тиде пашам Москвасе Финляндийын посольствыжо «Илыше йылме» проект почеш эртара. Марий Элыште эртараш интеллектуал тӱвыра информаций рӱдер да Юлтех пеленсе национальность да конфессий-влакым шымлымаш рӱдер полшат. Моторын возаш, шке шонымашым чын почын пуаш да тудым лудшо але колышо еҥ деке намиен шукташ. Лачак тиде амал 31 самырык ӱдыр-рвезым межэтнический журналистика школышко конден. Настя Муравьева, мутлан, заочно юристлан тунемеш да Морко мланде газет редакцийыште тырша. Тудо кажне вӱргечын лӱмын ты школышко толеш. Российыште шуко калык илат. Сандене пашам ышташ логалеш марий денат, татар денат. Вес тӱрлӧ руш денат, вес тӱрлӧ национальность-влак денат. Сандене тиде оҥай, кузе нунын дене кутырен мошташ, мом нунын нерген палаш и шкаланет ум иктаж-мом налаш. Мый шонем, тиде этножурналистика курс мылам кӱлеш. Мынь пашамлан тиде кугу пайдам конда. Мый шуко ум пален налам, у еҥ-влак дене палыме лиям. Межэтнический журналистика школ тӱҥалтышым 3 ий ончыч налын. Тиде проектлан межэтнический журналистика гильдий вуйын шога. Тений тушко Российын 33 регионжо ушнен. Йошкар-Ола, Барнаул, Воронеж, Калининград, Моско да моло олалаште занятийым верысе лектор ончылъеҥ-влак эртарат. Теорий ужаш деч посна программышке практик ужашат пурталтын. Чыла школлаште 2017 ийысе занятий калык-влак кокласе кылым ончыктымаште опыт тема дене эртаралтеш. Тыге икымше занятийыште федерал да регион кӱкшытыштӧ калык кокласе кылым ончыктымо, тӱрлӧ йылме, тӱвыра дене палдарыме да межэтнический келшымаш нерген кутыреныт, а вес вашлиймаш вес йодышлан пӧлеклалтын. Ме таче ик занятийым эртарышна. Тиде журналист-влак дене пырля ик йодышым каҥашен улна. Вот эре ойлат, что тӱҥ шотыштыжо тӱҥжӧ мо? Еҥын праваже але нацин праваже? Вот тиде кок кугу гына мут пеш чот шуко туманым луктеш и Российыште, и тӱня мучкат. Кызытсе темыже мемнан гражданская нация, гражданская идентичность и вара национальная идентичность. Ты рушла манын гынат умылаш лиеш, что тӱҥ шотыштыжо тый гражданин улат ончыч, а вара тый руш, марий, татар, чуваш, удмурт улат тиде. Но мынь таче кутырымаште ик ойым каласынем ыле журналистлан, нигунам тидым шелаш огеш лий. Мемнан ик Россий, ик эл уло, ме кажне калык пырля илена, и нигунам тореш тиде кок мутым и гражданин да национальность шотышто, этнос шотышто тӧрлаш ок лий, кораҥдаш огеш лий. Как только кораҥдаш тӱҥална, йот элыше, вес калык, тушман-влак идеологический пашам наҥгайыме годым нуно мемнан ваштареш шуко кӱлешлыкым ойленыт. И мынь шонымаште, вот тиде межэтнический журналистики тыгай школ, мынь шонымаште пеш кӱлешан. Занятий арняште ик гана вӱргеч еда лиеш. Тушто студент-влак лекцийым колыштыт, лекше йодышым каҥашат. Тыгак нуно шке гыч тӱрлӧ сынан мероприятийыш коштыт, материалым газетыш але электрон изданийыш савыктат. Надежда Тимофеева, мутлан, школышко уло кумылын коштеш. Кажне гана тудын пашаже тӱрлӧ савыктышыште печатлалтеш. Тиде школ туныкта мемнам студент-шамычым кузе чын возаш наций нерген, калык нерген. Нигем ойыраш огыл манын, чыла чын да йоҥылыш деч посна лийже манын. Тиде школ мыйын шотышто пеш кӱлешан, молан манаш гын, вот ончыклык журналист тудо палышаш чыла кузе возен мошташ да моло наций нергенат палышаш, культурым, традицийым палышаш. Садлан, мый шонем, тиде школ дечын пеш кугу пайда. Сайынракын возаш манын тыршем. Вет ме эртак тунемына, и тиде школжат полша лач шке возымым куштылемдаш да аруракын, ару йылме дене возаш полша. Практика ончыкта, межэтнический журналистика школын пашаже арам огыл. Курсышко коштшо-влак журналистика сферыште шкеныштым чолган ончыктат. Нуно республикысе газет редакцийыште, радио ден телевиденийыште шуаралтыт. Чумыр Россий мучкат тидымак ойлаш лиеш. Эртыше кок ийыште, мутлан, Российын 15 регионыштыжо 930 утла самырык журналистым ямдыленыт. 2017 ийыште регионысо школын эн сай выпускникше-влак Марий Элыште съездыште лийыныт. А 2016 ийыште «Территория смыслов» да «Байкал» 2030 форумышто погыненыт. Тений эн сай студент-влак Москосо университетыште курсышто вашлийыт. Тыгак программе дене келшышын Иркутск кундемысе Йордынский модмаш калык кокласе этнокультур фестивальыш кайышаш улыт.